Ia jumangara matchu competition ong·a. Aro jerangan uno bak ra·genchim dal·dalgipa manderangko invite ka·ataha. Unon Sir Saleng, independent candidate, Madam Agatha, bisongba maiba katsu sa·atna ine mingna, uno biming on·tokjok. Biming on·tokani bidingo somaiara ong·ani gimin, an·tangtangna matchuko train ka·e mingna katsu sa·atna ra·batokahana. Da·ode Sir Salengba matchu dal·bebeako halwa grong gong cheng cheng dakako katna bilak mitingko ra·bajok. Independent candidate-niba ra·bajok. Iaba halwa dal·akon grong ro·akon. Aro indake Madam Agathaba mobapajok. Matchu, haita Turaode matchuba jilgiparangba dongjakon, sandioba man·jajokon Madam Agathade. Kono rokom biaba matchukode man·bapajok aro mo. Bini matchu man·bagipade bima ong·sika iaba. Da sakprak prakkon bimung minge amika, amika ine mingna okamatokengana. Sir Saleng Sangma da·o matchu mobagen ine mingna. Non katsu sanagipa biapona mobaha grong gongcheng gongcheng dal·bebea halwa bilak mitingko mobajok. Ba, nigiparangde indakpile jakpadoke mingna, "Jindabad, jindabad," intokjok. Aro nike independent-ni candidate-ba biaba an·tangni matchuko mobajok. Ba, manderang unaba jakpadoke mingna, "Jindabad, jindabad," intokjok. Gittamgipao Madam Agathaba bimung mingatahani gimin biaba mobaengjok. Una manderangde bang·e jindabad, jindabad intokjana. Matchu bima ong·ananma, mai dakananma. Jeba ong·bo Madam Agathaba kratcha·oba bimungara on·manjok ine mingna mobapajok. Mangprak prakna nike ia chunchite dona donganajokona katchachenggipaona. Uno mangprak prakko donaha. Madam Agathaba matchu mobaengjok. Uno Sir Salengni matchu aro independent-ni matchu dongsiksaktokana. Katna siken dongsiksakama mainanma ukode uijajok. Indiba control ka·nan neng·angpilana Sir Salengba. Ja·manode ready ong·e dongatokaha. Madam Agathaba da·nang matchu bima ong·oba ra·baeming donpaha. Unon da·ode whistle skatjokna, chra dake mingna. Indak mitingo matchurangba katangtokengana. Madam Agathani matchude jol·jep, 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 jol·jep katangpa ong·ana nisanona. Sir Salengni matchu aro independent-ni matchuba tong·sa kata dakeming. Madam Agathani matchu ki·sangchabakna katangtokengana. Jik kata sok sikdun nongdu dakemingna Saleng mangde dakengana. De, mangba Madam Agathani matchu ki·sangchana, ki·sangchana katangtokariana. No, man·chipsa ong·jokna. Nisanonade sokna bangjaengjok. Je ong·oba bisongba ki·mi saktai tai mingna ki·sango golcha doke doke mingna sikduduana. Man·jajokna. Madam Agathani matchuni ki·sang raracha. Smolatari, smolatari katrikaruaijokna. Nisanonade Madam Agathani matchun skangangaijokna. Hai, mai dakaniko indake nikjok. Aganatna bone baburang.